Аар-татай алаата оҕолор. Аан ийэ дойдубут үрдүгэр, саха хамначчытын иннигэр сардаҥалаах ааны аарыбыт, күрэннэх мөккүөрү күүрдэммит, күүстээх үлэни үлэлээммит, ханна да бараммыт, хара хааммыт тохторо. Син биир буолбат, сүр үрдэ киэҥ. Үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүөхпүт. Өрөгөйдөөх революция иннигэр өстөөхтөн да өлөр күннээх буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сиирбитигэр төннөн өлбөтөхпүнүн даа диэммин, хомуйарбын билбэппин, долгутарбын көрбөппүн. Социализм идеятыгар, соргулах олох иннигэр ханна да бардахха, хандалы да кэттэххэ, аан ийэ дайдыбытыттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах улумадын санаабыт уҕарыйыаҕа дии санаабаппын. Аар-татай алаата оҕолор, аныгы уол оҕо барахсан Аан ийэ дойдум далбарыттан арахсар күнүм кэллэҕэ диэн санааҕа-онооҕо ылларан санныйыаҕа дии санаабаппын. Хайа да сиргэ барара, ханна да баран үлэлиирэ син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Үрүҥү үлтү тэпсэргэ үҥү батас өргөстүөхпүн. Аймах билэ дьоннорбутуттан араардахтара абатын диэммин коммунист партия барахсан хотойду ходуот хоһуун оҕолоро кэнтиккэ да охтуохпут буоллар кэрээнэ суох кэпсэтэр дьон буолуохпут хараҥа олох халбарыырын иннигэр ханан да сылдьаммыт хааммыт тохторо син биир буолбат сир үрдэ киэҥ Аан ийэ дойдубутуттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах улумадын санаабыт уҕарыйара дии.